Yo no tengo alacena, pero me gusta la palabra. Me gusta tanto que decidí inventarme una ficticia, donde almaceno todo aquello que no puedo guardar en otro sitio. Y cuando voy, más que a la cena, tengo un auténtico trastero. Y me reencuentro con las cosas que siento que ya no tenemos. Y sin querer piso las que creo que compartimos. Andan por ahí perdidas, sueltas y tan sucias que es fácil no reparar en ellas. Alguna vez he pensado en ir a la alacena y limpiarlo todo y quedarme solo con lo que realmente vale la pena. Pero tengo miedo a que el impulso me haga deshacerme de cosas que están ahí, pero que no sé que necesito. No quiero todavía deshacerme de ellas. ¿Y si rompo o pierdo algo de esa magia? ¿Y si desaparece la telaraña que la sujeta? ¿Y si me equivoco y al barrerla hago desaparecer? Así que a veces voy a la alacena, curioseo, veo que encuentro, pero no toco nada. Lo dejo todo en su sitio y confío en que todo está bien y que cuando llegue el momento sabré rearmar el puzzle de nosotros que aún guardo en la alacena.